tekur þriðji liður, liður þrjú eitt sem er kostning fulltrú í félags skólaþjónustu Rangárvall og Vesturskaftafjörðsýslu. Og það er tillaga um að fulltrúa verði óbreyttir, það er að Margrét Ýr Sigurgeirsdóttir verði fulltrúi og til vara Guðmundur Ingi Gunnlaugsson. Eru aðrar tillögur? Það kom ekki fram aðrar tillögur, þeir sem geta samþykkt þetta gjör svolítið að gefa merki. Þeir sem eru á móti, samþykkt með fjórum atkvæðum, þrír sitja hjá. Og þá er liður 3.2, það er skipan í vinnuhópur en landmannalögar. Það er í vinnuhóp til að vinna að undirbúningi að gera deiliskipula sem er landmannalögar, sem að er í samræmi við styrk sem að fengið var og framkvæmda sjóði ferðamannastaða upp á 3 miljónir króna í voru sem leið og nú þarf að hefja markvis að vinna að því að undirbúa deiliskipula styrðina og þykir mörgum sem fyrir hefði mátt vera. En fyrst að er að skipa þennan vinnuhóp og það liggur fyrir tillagum að Guðmundur Ingi verði í þessum vinnuhóp og Kristinn Guðnason og ég lýsi eftir tillagum þriðja fulltrúa. Þið voru alveg samstíga hún. Það er ekki að segja það saman. Magnús stjóra sér. Það stingu upp á Steindóri Tómasson. Tómasson. Steindóri Tómasson. Þetta er vara. Magnús. Og það var til að við maður Sigurgeir Guðmundsson yrði til vara og þá Magnús Hrafn Jóhannsson. Þeir sem geta samþýtt þessa tillögu svona gjörsvölu að gefa merki, samþýtt samhljóða. Og þá er liður 3.3. Það er frá Umhverfisstofnun frá 8. júlí beðinni tilnefningu fulltrúa í vinnuhóp vegna friðlýsingar. Ég hafið, þetta er reyndið þarna í undar gögnunum. Guðmundur. Það er, já. Er verið að byrja um einn eða tvo? Til, ég ætla að, ég var að fletta bréfinu, ég ætla að lesa það sko, akkurat þessu punktur hérna. Það er frá Umhverfisstofnun og þetta er tilnefning fulltrúi vinnuhóp vegna friðlýsingar. Það er vísa til fundar, já, bréfs frá Umhverfisstofnun frá 11. júní og fundar Þetta er að setja fyrir þessu umhverfisstofnun á 1. júli vegna friðlýsingar á eldi farandi virkjanakostum, Markarfljótsvirkjun HB. Óskað eftir tilnefningu fulltrúa á rangvæðum sitra í vinnuhóp. Og það er ekki tekið fram hvort að byggðum tilnefningu eins fulltrúa, tveggja eða fleiri. En ég les það út úr þessari tilnefningu að þessi byggðum tilnefningu einum fulltrúa. Finnst það liggja í orðalaginu. Þannig að það er tillaga um að aðalmaður verði Sigurgeir Guðmundsson og til vara Kristinn Guðnason. Aðrar tillögur. Hvað er finna að gera svöld? Við höfum bara Magnús Jóhannsson er mikið inn í þessum málum til að honum í þetta. Það gerir til að hann sér þá aðal. Já. Það verður svona sem ekki fulltrúa þarna á allar stöðum og varafulltrúi geti þá verið Sigurgeir Guðmundsson.
drjöf, þess að? Ég legg nú til bara að það er við myndum bara skipa tvo aðila í þessa þennan vinnuhóp. Ég held að það geti ekki sakað til að koma til móts við álistan. Það til að mín. Þorfið þess að? Það er það alveg fráleitt. Við skipum ekki fleiri en við erum beðnir og séum hér er getur við ráð, getur við trúið okkar rángurinn getur og Kristín tilvara minnst bara vel til fallið ef við megum svo skipa fleiri þá verður sjálfrið mál að taka það upp síðan skrifa þannig en Guðfinna Gjörsson það kemur ekki fram þarna við höfum hérna þá hún er komin að þarna já mikið ennum þarna til að vara fullra og segjum til það var í tilöfum já, það er ekki nei, vara fullra segjum til hvernig svo já það var fram hjá Þá tjósa við þetta og þá liggur fyrir til að vera meiri litum aðalfulltrúi verði Sigurgeir Guðmundsson og varafulltrúi Kristín Guðmundsson og það liggur fyrir til að frá válistum að aðalfulltrúi verði Magnús Jóhannsson og að vera fulltrúi Sigurgeir Guðmundsson og það ber ég upp til að meiri hluta þeir sem geta samþýtt annað til svo litið af merki fjórir sem greiða því atkvæði á móti þrír á móti Það setja nefnir Já, stafinu bara fyrir það bara, já, móti. Ok og þá er ljóst að til að meiri hlutan sé samþykkt og það er fulltrú að verði það séu ekki þetta var að Kristín Guðmundsson og þá er þriðja lið fundarins